Le malade, quand vient la tristesse nocturne, est sensible comme une cendre dans une urne. Il écoute et perçoit dans l'air le moindre bruit. Frisson d'arbre, pas d'un passant, plainte de cloche, vigie exacte de tout bruit. Il se raccroche à ces vagues rumeurs dont s'image la nuit, et par qui le silence apparaît plus immense. Ce sont les bruits qui font la preuve du silence, tandis que les reflets font la preuve de l'eau. Puis il regarde et voit des lueurs inconnues, lumière qu'on dirait la fuite d'un flambeau, rayons brusques par qui les glaces semblent nues, étincelles qui s'en viennent on ne sait d'où, or sorties d'un bouquet, projetées d'un bijou, phosphorescence de l'ombre, clarté qui rôde, feu follet bref, scintillement intermittent. Le malade les suit, son émoi s'en brode. Mais ces frêles clartés ne durent qu'un instant, gouttelettes de couleurs qui sont vite bues, car c'est d'elles que les ténèbres sont embues. Le malade pourtant de ses yeux les atteint, papillons épinglés à travers la nuit noire, il fixe ses lueurs au vol trop vite éteint, sous le verre silencieux de sa mémoire. Maintenant, c'est l'émoi plus subtil des odeurs. Soudain la chambre close est toute viciée par on ne sait quel arôme lourd et rôdeur, puis flotte une senteur qui semble émaciée, et si faible qu'elle est sur le point de mourir. Le malade sent tout, qu'un parfum se cramponne, que d'autres sont épars dont la présence est bonne, calme fruit pour la soif achevant de mûrir, bouquet fleurant à peine et qui se neutralise, survivance dans le linge d'un vieux sachet qui, depuis des matins d'autrefois, s'y cachait, tel un encens d'anciens saluts dans une église. Puis il perçoit aussi des arômes brutaux, comme un attouchement d'instruments de pitot, des relents volatiles d'éther et de morphine, sortis de la fiole où dort leur senteur fine, qui procure un sommeil frais comme dans un bois. Puis des parfums aigris de potions, de ouates, des odeurs en sourdine et qui se tenaient coites, des poisons condensés, tout à coup aux abois, qu'on jugeait prisonniers dans les pastilles closes, mais qui s'évadent, tel l'hiver hors des flocons, et tournent en vertige, exaspérant leur dose, aux câlins, aux rusés, aux furieux poisons, qui font soudain que le malade qui s'étonne croit, dans l'air fermenté de la chambre, qu'il tonne, et s'être assis dans un jardin trop vénéneux. Ah, cet affinement des soirs de maladie, quand tout crispe les nerfs, se répercute en eux, araignés aux aguets dans une toile ourdie, sans s'aiguiser jusqu'à l'infinitésimal. Qui les disait bornés? Chacun est une embûche qui capture tout bruit, où toute odeur trébuche, si bien que le cerveau s'en paraît anormal. Ruche désordonnée où, dans l'or des cellules, avec le sein de ces abeilles qu'elle attend, entrerait, comme des intrus, au même instant, de minimes fourmis, de folles libellules.